Yang bumung sagra ni bumung. Bumung bai parani bumung. Para khe ba Koroi Mura wngkha ta. Ang ba Bisari Bala Jamatia. Hingke tama khaijakmani. Tama wngmani nirok no. Ole, o thong khaino bwsano rongani hi, bo bela kha thang ha, khe bo mui phaja, mui no habi tre ni, ang bo dogan phala sao tongjakmani. Bo se atkasa si, nini bumung tama tama khe doi sajak ya. Bo doi saya ni si pho. Bo ba, ai mwkhang lok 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 lok. Ai borok le rona hi sing tong ha khe ba. Bo khe Gutom hi sal ha ta. Tamani doi saya. Ponchayat o thangwi boni odhikar bai si chwng ponchayat ma chaloknai habo. Hingke chini Jobordosti. Jobordosti si boroni kok bai si ma cholenai, hingke chwng bo chwng borok wng ba chini no bo chwng bo muchung sinai ble. Hai ota oti wngma bai si bo chini borok no nukma bai si kirijagwi hing khai khe na kwlai kha. Doi hingma ba kaslai pha kwlai kha na. Kwlaigwi dera kha, dera ma si Tipra Motha si dos. Tipra Motha no si bo hi si borok case khlai la. Chini borok rok no sa si borok oitachar khaiyani rok, omo rok kok kwbangma kok haya haya salaijak, bising twi jole laijak khe tonglaimani. Nogo hai khe kasai phailaigwi holaima si para ni neta rok bwswk gose laiya, chwng siya, chwng bo hai podo kwrwi kha hwnwi si gose lai. Horo bo borok omo oro toma rok wnglaikha, horo phai BJP rok. Horo bo BJP rok chini borok bwrwi rokno, Tipra Mothani bwrwi rokno omo khainai hi kasalaimani, chwla bwsa rokno nok hugo phaiwi oitachar Para borokno ta? Para borokno akromon khai phaina, oitachar khai khe satok pitok khai wajwi bai borok bai ni phailaikha. Nok rok tokhorwi kwlang thangjak, current sotorwi kwlang thangjak, boni nokni romwi bo kwlang thangjak kha masa. Tak se bas, tak bo sok paiya kho na? Tak bo sok paiya kho. Borok kono beaini khe se hai. Borok ain siya, borok samung se tang, borok mui kwthwng se phalaijak, borok. Go BJP gunda rok khai phai hwnmani bo nok.